party se akoi Manipur di as a fully regional party am oina wak tawjagani kari no haiba matamda akoi gi Manipur gi soil sida akoi praja sing sina kari pami bano haiba se akoi na khangadabani mapan gi mi na khangadab nate akoi na kari wali bano kari shori bano kari hapchalaga phagani kari tawgani haiba se akoi na khangadamni any political party oisano akoi regional minded ama leiraga akoi party se any pham paiba mapanda PM oibi opposition leader oibi lening ba leibi hangoi na haining ba haisanu Manipur gi state ki leader singduna marik chumba akoi gi Manipur ta kari shoibe no ngasi akoi wari base kari dagi no akoi na economically backward ori base kari dagi akoi chauthari bano hai base sigi pot mayam se asengba chumba mayam se thambiragadi hena mai pa ambasu ya opposition gi michang su leite ruling gi michang su leite akoi gi michang di kanano haibada akoi na michang chang kadoi se achumba gi damakta akoi na support tawgani ruling na aranba tawrame akoi ruling gi mathakta against lakani opposition na afaba tawrame akoi moi dang support tawni